Nkarhi wa vanhu navusiku. A ni swi twisisi leyi nga khoto mi vula yihi? Ni vula ya hosi, munhu loyi a fambaka na byona nga kona heteleni ka tiko, a fambaka na vona ku hlongoriwa na mathicara, va na munhu la nga fangeni. Ndzhaku loko premier va nyike xitifiketi xa ku komba ku hi vo tihosi, a swi helangi kasi? A swi helangi, swi busy ngopfu, ta nge 26 ta May. Se n'wina tanihi ndhuna mi ripota ka mani? Mina ni tirha tribal, ripota tribal. Oh, okay. Okay. Oh, n'wina a va pfumeli vanhu va lava na ku ta le tribal. Lexi va endlaka xona i ku lwa na tiko hinkwaro ra ka Dumela. Vanhu va lava ve le ka endleni ka hansi hansi ku sukela ku fika ndhawu leyi. Kambe ka mhaka leyi nga mi vitanela yona mi ri yini n'wina? Mi ri va ku na vanhu lava loko sweswiwani ho lava ku tiva ku endleka yini evuhosini, hi fonela mani? Fonela Chris Mlamula. Hi vo va nga nyikiwa xitifiketi hi premier? A nga nyikiwangi xitifiketi hi premier, ku va ku hi yena sweswiwani a vulavulelaka vukosi bya ka Mlamula. Oh, okay. No, ni mi twile papa. Ntata ka n'wina ni lava tinambara ta mukamberi, hi ta kota ku twa ku va tiva yini hi swona. Ni khensile swinene nkarhi wa n'wina. Inkomu. Yi le kule ngopfu no hela mhaka leyi yi le kule swinene no hela. Kambe lexi a hi lava xo tanihi xitichi, a hi nga lavi ku nghena ngopfu ka nkwetlembetano wa timhaka ta vuhosi loko ku wu koho, hi ku hi nge wu tivi. Hina tanihi xitichi hi haxa leswi swi va ku swi ri nawini. N'we mi tivaka nawu, kumbexani mi nga hi pfuna ku twisisa. Loko premier va humese xitifiketi xi ku mani mani i hosi, hina van'wana ha ngheni helo, a ni tivi. Hi pfuneni kwalano mi hi kota ku hi twisisa. Kambe mhaka yikulu leyi hina hi tisa nongonoko lowu ka yona a yi nga ri ya vuhosi, a yi ri mhaka ya ku sesi Khensani va tise xirilo, ivi loko va tisa xirilo hi kuma va SGB, hi kuma na ndhuna leyi exikolo lexi xi nga koho. Kundla a hi lava ta ku hi ta kota ku ndhuna leyi hi pfuna ku hi yisa a vuhosini. Se sweswi a vuhosini yi yise ka veri i nkulukumba Chris, ta va lava hi twa kahle kahle ku le ku endlekeni ka yini. Hi ku lexi xi endlaku ku hi nghena mhaka leyi i mhaka ya dyondzo ya vana, na ku hi ta tirhisa ku yini vaakatiko loko ri ku hi ta tirha hi ku swi vula ku loko munhu a ri wa ka Khakhala, i fanele a muhawu ku dyondzisa vanhu va ka va kwalaha ka Khakhala, ivi loko va ta hi le matlhelo van'wana va nge dyondzi na hi swo hi swi vulaka swona na loko ri ku a swi vuli swona swi vula yini? Kumbexani mhaka yin'wana leyi kumbexani yi nga faneke yi sariwa ndzhaku yi landzeleriwa hi ndlela yimani ya bula na MEC Nkakareng Rakgwale, hi twa ku va hi khomeleni ka siku ra namuntlha. Kusuka kwalano ni tshemba hi ta va na nkarhi wa ku va hi kota ku bula na wena muyingiseri wa mehe, hi twa ku mahungu lawa yi nga ya khoma hi wahi, hi bula na wena, na n'we mi nga va ku mi kha mi tiva swin'wana swa leswi a hi kha hi bula hi swona leswi sesi Khensani va nga vulavula hi swona hi ndlela yeleyo. Ivi loko se hi vuya mahungu ya misava ya awara ya n'we, hi laha se hi nga ta bula na tatana Helani. Kambe ke a hi swi tweni endleni hinkwaswo sweswo loko hi bule na Hlulani Fanuel Magaisa, a hi byela ku mahungu ya awara ya n'we ya ta va ya yimise ku yini. Hi ya ka Hlulani hi ndlela leyi ya Hlulani. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe, a ya voyameli etlhelo ro karhi. Buthelezi a burisana na vamahungu hi ta ku lova ka Zwelithini. President Ramaphosa na yena joyina mamiliyoni ya maAfrika-Dzonga ku rila rifu ra Zwelithini. Moya wo kombisa ku vilela hi machudeni wu hungela na le Yunivhesiti ya Limpopo. A hi tweni mahungu xitalo laha ka awara liya ya n'we kwala ka Munghana Lonene FM makombandlela. Khalanga Pat Mathebula a fika wa vulavula. Johannesburg. Good. Midrand. Tembisa na le Alex. I think it's great, great, great. Xivereka na hina u kuma swo tala. Right now. 103.2 FM. Makombandlela. Afrika wa vulavula. Eka Munghana Lonene FM. Mi right ngopfu i right ni sure ku a va byela yini loko a va byela na timinista nawu lowu a wu tirha ka munhu wihi na wihi a ta va khomiwile se leswiya swa ku munhu i fane a rhanga a tsundzuxiwa swi vula ku hinkwavo lava khometeriwaka va rhangi va tsundzuxiwa i ncini lexi endlaka ku sweswiwani ku phenjiwa nawu lowu za wu kumeka ku no wu ri munhu i rhanga a tsundzuxiwa hi ku swi endle hi minista. Xikongomelo a hi ndhuma. Wo lava ku twa tlhelo ra wena ra mhaka. Afrika wa vulavula. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM a yi ku twi le ka 015 297 1855 tirhisa mathevula dp at sabc co za hi ndlela yeleyo. Sweswo swi ta hi pfuna ku va hi kota ku va hi twa ku n'wangulo wa wihi wihi ni na van'wani vayingiseri va nga tisa tlhelo ra vona ra mhaka la. Wo sungula i mani hi twa loyi? Nhlikani Khalanga na muhumelerisi wa nongonoko Mister Mati. Leswi swi vulavulaka hi lowa secretary Khalanga mina ni vona nga ku a ntiyiso. Sister lava leswi va swi vulavulaka i ntiyiso wo hetelela. Yingisela ndhuna ya muganga leswi va swi vekaka. A ni tshembi ku sesi Khezani na ndhuna va nga fika va hembela xichava emoyeni Khalanga. Lowa secretary hi yena a nga na xiave xa ku caca vatirhi lava fanele va ta va ta tirha a lava ku hoxa maxaka ya vona na vanghana va yena. Inkomu Khalanga. Kambe hi swi tivisa ku yini sweswo? Hikuva hi yingiselela vambirhi hi tiva swona. A ni tivi kuma ni twa lava ku vana va ri yini. Kumbexani hi muhaxi, why mi nga vitani sesi Khensani va ta angulana na buti va lava? It seems like buti va lava ku na leswi va nga le ku dojeni, ene ku hi ku twisa ka mina ku hava ku munhu a nga pfumela sweswo swilo leswi va hehliwaka hi mhani Khensa, hi mhani Khensani. So yaleyo mhaka yi ta tikanyana, va nge pfumeli, va swi tiva loko vo pfumela va ta sariwa ndzhaku, ene swi endla na xikolo xi pfariwa or ku va na switandzhaku leswi va nga ta hlangana na swona, va nge pfumeli. Okay, se Khensani loko va ri laha va ta ndla njhani? He, va ta ku yini? Oh, wa ha sweswo hi swona, he wa hemba hi swona vulaka swona va ta. Sesi Khensani va vulavula ntiyiso, va lava manganyi a va vulavuli ntiyiso Khalanga. Loko a mi kuma na ndhuna ya tiko Babesito wa hina Mr Dumela, hi vona a va ta mi byela ntiyiso. Tiko hinkwaro ra le Bulweni ra swi tiva. Xikolo xa Mzamani a xi sungulangi hi vona lava nga principal sweswi. Lava nga principal va hlongoriwile hi vanhu va lava va khosaka hansa hansa a Bulweni. Munhu wo sungula ku va principal ka Mzamani i Mr Robert Maluleke, a va ha ri kona, ku laviwe wun'wanyana, hi vona vanhu va lava. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM makombandlela mi swi twile leswi van'wani va vayingiseri va nga vula swona. Ni ta vulavula na lava na vinyi va xitichi va ta hi pfuna ku hi kota ku ya mahlweni na mhaka leyi. Ha ta fanele hi ya mahlweni na yona, hi kota ku pfunana ku endla leswaku hi ta kota ku aka rixaka hi ndlela leyi.